Oke guys, welcome to back my channel. Kali ini gue bakal nge-review tentang mobil balap yang offline juga bagus. Check this out. Oke guys, gua sekarang masuk dulu ke mobil Street 3D Racing. Oke, kali ini gua udah bisa masuk. Gua absen. Gua pakai mobil Charge RC. Oke, kita bermain di London dulu ya. Oke, ini mobil offline ya guys. Ini offline. Oke, gua pakai mobil warna merah. Dan oke, gua nyalip warna hijau, kuning, dan hijau pertama. Gua salip pertama ya. Gua dapetin nitronya nih. Ayo teman-teman, kita dukung supaya mobil aku menang. Oh, ngedrip, hebat sekali. Dia pun ngedrip, Bung. Wah, hebat sekali. Gimana, Bung? Mobil aku ini bagus tidak? Wah, ngebut sekali, Bung. Oke, kita balap lagi. Wah, hebat sekali ya, Bung. Wih, mantap. Juara 1 men. Iya, asik, mantap. Lanjutin lagi nggak? Lanjut lagi lah. Oke, gua nerima misi dulu ya. Gua terima misinya. Gua sekarang ingin main di enggak, gua mau servis dulu ya. Wah, bagus-bagus ya guys ya mobilnya. Nah, gua bayar pakai duit terus plus diamond. Oke, kita lihat dulu. Oke, masih bagus. Kita lihat-lihat dulu gimana kira-kira yang bagus guys. Tolong komentar guys ya. Jangan lupa subscribe. Oke, kali ini gue bakal balapan lagi guys ya. Doain supaya gue menang juga. Gue pakai Dodge RT. Oke, kali ini gue balapan bakalan dimulai lagi. Oke, gue nyalip abu-abu. Oh, gue nabrak guys. Oh my god, gue terlalu jauh, gue ketinggalan guys. Oke guys. Oh, ngedrip guys. Mantep guys. Gue ngebut guys, pakai nitro guys, pakai nos. Dan gue juara 1 guys. Gue disalip guys. Oh my god. Gue disalip guys. Oh my god. Sekarang gue bakal salip lagi di mobilnya. Dan gue tabrak men. Gue pakai nos biar cepat. Wih, anjay. Mantap guys, gue pakai nos guys. Wih, mantap. Gue juara 1 juga guys. Asik men. Yuhu, bintang 3. Mantap. Jangan lupa like, comment, and share karena subscribe itu gratis.